кытта. Улуустааҕы киин поликлиника эһиги иннигитигэр көрдөрөр дьоллоох оҕо саас диэн темаҕа бу биһиги үлэһиттэрбит оҕолорун хаартыскалара. Быйылгы сылбыт семьяҕа оҕоҕо анаммытын иһин бу бу биһи коллаж оҥордубут. Бу биһиги медсестрабыт Мария Александровна Дмитрийдыын кэргэнинэн Поповтар дьиэ кэргэнэ биэс оҕолоох ыал дьиэ кэргэн бу ньиэр олороллор. Мария Александровна биһиэхэ медсестранан үлэлиир, үлэ ситиһиилээхтик үлэлиир, хас да сыл буолла үлэлээбитэ. Манна баар Ирина Дмитриевна окулист бырааспыт оҕолорунаан Наталья, Наталья Николаевна медсестрабыт оҕолорунаан бааллар. Инники оҕо кэскилин туһугар барыта туохтарын вниманиеларын уурбут хаартыскаларын бу эһиги иннигитигэр туруордубут. Биһиги биир сестра хозяйкабыт Вера Николаевна диэн Чүүйэттэн сылдьар. Оҕолоро барыта спортсменнар. Ону кинилэр оҕолорун тустарынан наһаа үчүгэй туох оҥордубут, аал луук мас оҥордубут. Федоровта дьиэ кэргэн биэс оҕолоохпут. Хан кыыс Лена, Амма Хатаҕайа билин детсадка музыкальнай туунан үлэлии сылдьар. Онтон иккис кыыһым Сахаайа бу кэргэннээх сүүрүк, эмиэ Чурапчыга тренер кинигэ үөрэнэ сылдьар. Онтон үһүс кыыс Арина Прокопьевна, Арина буллана теннисист. Ону бу бохотуртааҕыта Дети Азии уотун тутан кэлбитэ. Онтон уолум Константин Транспортнай техникумҥа бастакы курсу бүтэрдэ, сварщик диэнин. Уонна кыракый кыыһым Алгыстаана Чүүйэ орто оскуолатын сэттис кылааһа буолла, алтыһы бүтэрдэ. Кини була эмиэ спортунан дьарыктаналлар, уол эмиэ сүүрүк, легкая атлетика, кыыс эмиэ легкая атлетика, атлетика уонна ыстаныыга үчүгэй кини уонна. Биһиги Аллараа Бэстээх коллективын аатыттан бу активнай дьиэ кэргэн диэн Скрябиннэр семьялар кытта сылдьабыт. Биһи семьябыт 2001 сыллаахха тэриллибитэ уонна араас күрэхтэргэ улууснай, бөһүөлэк, республиканскай күрэхтэргэ кыттаммыт, кыайыы көтөллөөх бу күҥҥэ диэри кэллибит. Саамай улахан бу бүтэһик күрэхпит среднэй мед үлэһиттэр икки ардыларынан ыытыллыбыт элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ лауреат бастакы степенин ылбыппыт.